on raconte qu'en Thrace régnait un roi nommé Éagre et qu'il s'unit à la muse Calliope, gardienne du verbe et de la poésie. De leur amour naquit Orphée, enfant du chant et du souffle. À peine eut-il effleuré une lyre qu'il fit frémir les arbres, danser les rivières et pleurer les pierres. Ces notes contenaient l'écho du cosmos, car Apollon lui-même lui avait confié l'instrument sacré. Dans sa musique, on entendait la mer d'origine et le feu du ciel, comme si, à travers lui, les dieux parlaient encore la langue du monde. Mais le véritable voyage commence toujours par une perte. Et la sienne s'appelait Eurydice. Son rire coulait comme l'eau des collines Thraces, jusqu'au jour où le serpent du destin la mordit. Son corps tomba et son âme glissa sous la terre. Alors Orphée prit sa lyre et marcha vers l'impossible. Il quitta le royaume des vivants, descendit le long des sentiers d'ombre où même la lumière se tait. Il franchit le Styx, le fleuve des serments, puis le Léthé où les lames oublient leur nom. Et à chaque pas il chantait pour ne pas disparaître, et son chant ouvrait les portes du silence. Les furies cessèrent de hurler, le grand chien Cerbère s'allongea docile, et même Hadès leva les yeux. Dans les profondeurs du monde, la musique d'un mortel venait de recréer les mouvements des sphères. Alors Perséphone, reine du printemps, prisonnière de la mort, eut pitié. Elle demanda qu'on lui rende son aimé. Mais il y avait une condition, ne pas se retourner avant d'avoir franchi la lumière. C'est là que s'achève le voyage d'Orphée. Non pas dans l'enfer, mais dans l'entre-deux, à la frontière. Il gravit les marches du retour, la main d'Eurydice dans la sienne, mais au dernier seuil, le doute le transperça. Il se retourna, et la lumière qu'il avait tant cherchée lui prit ce qu'il aimait le plus. Orphée hurla, mais sa voix resta suspendue. Le voyageur revint seul. Sur la terre, il erra sans fin, le cœur ouvert comme une plaie. Les Ménades un jour mirent fin à sa marche, mais son chant ne s'éteignit jamais. Il fut porté par les vents et les fleuves. Les dieux, pris de remords, placèrent sa lyre dans le ciel, pour rappeler que tout voyage laisse une trace. Car descendre, aimer, perdre et renaître, c'est le cycle même du monde. Orphée, le voyageur de l'ombre, celui qui perça la nuit à force d'amour, et fit de la mort un passage, et non une fin.